Inuit 45 maani Nuuk Imermi sulisut allami suliffissarsiortariaqalissapput. Nuuk Imermi januaarip aallaqqaataani matusussanngorpoq. Sulisunik ataatsimiisitsigatta oqarpunga aatsaat taama ajuusaarnartigisumik pikkunaatsigisumillu misigisaqarlunga siulersuisuni arlariinni sulisarninni. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsit tunngaviusussaq pillugu isumalioqatigiissitap inatsimmut tunngaviusussamut missingiut kiisalu isumaliutissiissut Inatsisartunut Ilisimatusarfimmi persuarsiorfiusumik ullumi tunniuppaa. Inatsit tunngaviusussaq nunatta namminersulivinnissaanik naqissusiivoq, tassa Danmarkimut qaqugugaluarnersoq atajunnaarnissamut. Naalakkersuisut siulittaasuat ullormi persuarsioqataasoq namminiilivinnissap qallineranik oqariartuuteqarpoq. Una inatsit tunngaviusoq pillugu missingiut ullumi persuarsiutaaqqisumik Inatsisartunut inuit 200 missaanni peqataaffigineqartumi tunniunneqarpoq. Kalaallit anersaavanik ersersitsiniarnermik aaqqissuussineq ingerlanneqartoq nunatta namminiilivinnissaanut qallisaataasoq Naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq. Qanillineruvoq, alloriaqqippugut, tunngavissagut annerulerseqqippagut, taamaalillutalu aamma ukiorpassuarni anguniarneqartup aamma qalliallanneratut isumaqarluni. Innuttaasut politikerillu akornanni namminiilivinnissamut apeqqut 1979-imi namminersornerulernitsinniit oqallisigiuartarsimavaat. Missingiullu tunniunneqarnera tassa namminiilivinnissamut najoqqutassatut siunnersuutigineqarluni tunniunneqarpoq. Tunngaviusumik inatsisissatut siunnersuut 49-nik paragraffitaqarpoq. Nunatta naalagaaffittut namminersortutut tunngavissai siulliit paragraffit 49 inatsit tunngaviusussaq pillugu isumalioqatigiissitamit siunnersuutigineqarput. Imarisaalu danskit tunngaviusumik inatsisaanniit suut allaanerunersut isumalioqatigiissitami siulittaasup ima oqaatigai. Kunngikkormioqarnavianngilagut. Moderniuneruvoq, oqaatsit atukkagut, kalaallit oqaasii atorpagut. Qallunaat grundloviat, qallunaat allataavoq. Tunngaviusumik inatsisissatut siunnersuummi allaqqasut ilagaat kinaluunniit nunatsinni innuttaassuseqartunik angajoqqaalik nunatsinni innuttaassuseqarsinnaatitaasoq. Toqumut pillaasarneq atuutilersinneqanngisaannassasoq. Pissaanerlu pingasunut agguarneqassasoq. Tassa imaalluni Inatsisartut inatsisiliortuussasut, Naalakkersuisut ingerlatsinermik aqutsisuussasut, aammalu eqqartuussiviit eqqartuussinermik pissaaneqartinneqassasut matumani allaqqallutik. Taassuma saniatigut Naalakkersuisut siulittaasuata naalagaaffiup qullersaata inissisimanissaa innersuussutigaarput. Inatsisissatullu siunnersuutip innuttaasut taasissutigissaneraat ukiuni arfinilinni inatsit tunngaviusoq pillugu isumalioqatigiissitap naammassinissaata tungaanut oqallinnerni eqqaaneqartarsimavoq. Tamannalu pissanersoq Naalakkersuisut siulittaasuat aperaarput. Soorunami tassunga ingerlasussaavugut, aamma naammassivillugu inissinnissaanut aamma oqallisigisussaavarput, qanorlu aamma allorissaarnissaq ingerlanissaat suliakkiisimasut tassalu Inatsisartut massakkut isummerfiginissaannut utaqqimaasuugut. Innuttaasulli tunngaviusumik inatsimmut qanoq akuutigissanersut suli aalajangiutivinneqanngilaq. Tassa malinnaasinnaanerat takunnissinnaanerat maani alloriarfiuvoq siulleq. Aammalu takorluukatta ilaat Inatsisartuni saqqummiukkumaakatta ilagivaat taanna innuttaasunut qanoq akuutitsisoqarsinnaanera ullumikkuminngaanniit, taamaalilluni aamma tamatta tunngaviusumik inatsisissatta aamma ilisimallugu aammalu oqalliseqataaffigalugu ilusilersueqataaffigalugulu ingerlasoqarsinnaaniassammat. Tunngaviusumik inatsisissatut siunnersuut Inatsisartut maanna qanoq ingerlateqqissanerlugu aalajangissavaat. Maanna qulequtarisarput tikipparput, alianarpoq taama pisoqarnera. Taama oqarpoq Nuuk Imermi siulersuisut siulittaasuat Kuupik V. Kleist. Nuuk Imeq 2024-mi januaarip aallaqqaataani matussaaq. Tamanna piginnittut siulersuisut ataatsimiinneranni ullumi isumaqatigiissuteqarfiusumik akuersissutigaat. Makku sodavandit imeruersaatillu allat Nuuk Imerup tunisassiarisartagai ukiup nutaap aallartinnerani oqaluttuaannanngussapput. Piginnittummi tassa Kommuneqarfik Sermersooq, Carlsberg aammalu Royal Unibrew aalajangerput ukiup naanerani Nuuk Imeq matusussanngortoq. Siulersuisullu siulittaasuata Kuupik Wandersee Kleistip tamanna ajuusaarutigeqaa. Sulisunik ataatsimiisitsigatta oqarpunga aatsaat taama ajuusaarnartigisumik pikkunaatsigisumillu misigisaqarlunga siulersuisunik arlariinnik sulisarninni. Kisianni tassa uagut oqartussaassuserput soorunami killeqarpoq. Kisianni alianarpoq taamatut pisoqarnera. Taamaalilluni Nuuk Imerup suliani unitsikkiartuaassallugit nalunaarutigaa. Inatsisartummi siorna novembarimi ataatsimiinnerminni Inatsisartut poortuutissat pillugit nalunaarusiap Naalakkersuisunit januaarip aallaqqaataat 2024 nallertinnagu allanngortinneqassasoq aalajangerpaat. Tassami nalunngisarput unaavoq ammaanneqarniartut suulluunniit qanorluunniit poortuutillit. Taamaalillutalu ilimagilluinnarlutigu uagut tunisinnaasagut appariassasut avataaninngaanniit eqqussuunneqartut eqqarsaatigalugit. Taamaattumillu piginnittut taamatut aalajangertariaqalersimallutik. Nuuk Imermi tunisassiat tamarmik avatangiisinut innarliutaanngitsumik immeqqinneqarsinnaasumillu ingerlanneqartuupput. Taamaalilluni maanna inuit 45 sulisorineqarput. Poortuutinik ataasiaannartakkanik puulinnik eqqussisinnaanerup ammaanneqarneratigut inuit 45 maani Nuuk Imermi sulisut allami suliffissarsiortariaqalissapput. Tassa ilaqutariit 45 pineqarput. Tassa ullumimi aallartittumik pisortaanerup sulisut ataasiakkaarlugit oqaloqatigisussaavai siunissaq pillugu. Aamma ukiup sinnerani sapinngisamik ataannarnissaat qulakkeerumallugu, qulakkeernikuuarput aningaasarsiaqassasut suliffeqarsinnaasut. Taavalu aamma kommuni neqerooruteqarnikuulluni nammineq attaveqaatinik atorlugit siunnersuinissamik sulisunut ataasiakkaanut. Taamaammallu Nuuk Imermi piginnittut taama aalajangertariaqarnerat sulisunut sunniuteqarpallaannginnissaa siulersuisut neriuutigaat. Taamaattumik neriuutigaarput soorunalimi annernarpallaanngitsumik taanna sulisunut tussasut. Taamaakkaluartoq taama aalajangertariaqarneq oqitsuinnaanngitsoq Kuupik Wandersee Kleistip oqaatigaa. Tassa ullaaq manna nipaatsorujorujussuuvoq. Aamma ilimagaara amerlanerit ilimattaassimagaat sumut ingerlanersugut. Tassami ukiorpassuit ila sorsunnikuugaluaratta tusaaqqulluta arlaatigut Nuuk Imerup iluatinnaqutai ingerlaqqissinnaanersut qulakkeerniarlugu, kisianni taamaassimanngilaq. Nuuk Imeq 1986-imi pilersinneqarpoq januaarillu 12-anni 1989-imi nioqqutissiulerluni. Nuuk Imeq nunatta avataaneersunik 60 procent sinnerlugu pigineqarpoq. Tassami Carlsberg Breweries aammalu Royal Unibrew Kommuneqarfik Sermersooq peqatigalugu piginneqatigiissutit agguarsimavaat. Angut 30 aallartinneranni ukioqartoq Nuussuarmi Mannguaqqami inissiaqarfinni portusuuni ippassaq ullaap tungaani ikuallatsitsisutut pasineqarluni tigusarineqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit oqarnerat naapertorlugu angutip tigummigallarneqarnissaa siunertaralugu inatsit tunngaviusoq naapertorlugu ippassaq killisiorneqarpoq. Angut pineqartoq ippassaq sisamanngornermi pisumut politiit takkunnerinut atatillugu tigusarineqarpoq. Eqqartuussivimmilu ullumikkut sassartinneqarluni. Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Jørgen Madsen taama KNR-imut ullumi oqarpoq. Angut tigusarineqartoq maanna tigummigallagaassasoq taassuma ilanngullugu oqaatigaa. Mailinnut suut ulluni makkunani takkunnersut eqqumaffiginerusariaqarpatit ilisarisimasorisanninngaanniimmi allaniillu mailissisinnaavutit iserfigisassamik tuugassamik linkitaqartunik. Taakkulu iserfigineqassanngitsut suullu allagarsiat mailikkut nassiunneqarnersut ulluni makkunani eqqumaffiginiarneqarnerusariaqartoq Tusass tusagassiorfinnut nalunaarummini allaaserisaqarpoq. Allaasaarlutimmi allap qarasaasiaanut paasissutissanik pissarsiniartoqarsinnaanera mianersoqqussutigaat. Allaat Tusassip namminneq mailerisaminniit nassiussisutut allaqqasarsimasut ingerlaartut naammattoorsimavaat naak nassiussisimanngikkaluarlutik. Mailillu nassiunneqartartut kusassagaapput sianiinaariniutaasut, taamaammat mailinnut nassiussisoq nalunngisarigaluarukkuluunniit apeqqusersoqqaaruk paasissutissanik tunniussinissannik peqquneqarsimallutit ajoraluartumillu immersuisimaguit isertaatit allanngortissagit qarasaasialerisussinnullu attaveqassasutit Tusassimit ilanngullugu allaaseraat. Naalakkersuisut namminneq Issittoq pillugu aallartitaqalersinnaalluarput. Taannali nunanit allanit akuerineqassanersoq qularnartoq Issittoq pillugu ilisimatusartoq Ulrik Pramgade oqarpoq. Nunanummi allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip nunarput nammineerluni Issittoq pillugu aallartitaqalernissaanik kissaateqarluni marlunngormat oqaatigaa. Danmarkimi Issittoq pillugu aallartitaq nutaaq Issittumeersuunissaa naalakkersuisut kissaatigigaluarpaat. Danskilli naalakkersuisuiniit itigartinneqarpoq. Nunarpullu danskinit akuerisaanngitsumik nunanut allanut aallartitaqalissappat tamanna aaqqiagiinnginnermik pilersitsiinnassasoq Issittumi ilisimasalik Ulrik Pramgade isumaqarpoq. Hvis de begynder at anerkende Kalaallit Nunaanniit Danmarki akuersiteqqaarnagu kalaallimik nunanut allanut aallartitaqalerunik taannalu aallartitatut nunanit allanit akuersaarneqarpat, taava taakku nunat akuersaartut Namminersorlutik Oqartussat imaluunniit Danmarki taakkunani sorleq Kalaallit Nunaannut oqartussaanersoq pillugu danskit naalagaaffiannut aaqqiagiinngissuteqalissapput. Der har lyst til at rode sig ud i. Tamannalu nunani allanik orniginartinneqarnavianngitsoq Issittoq pillugu ilisimatusartoq Ulrik Pramgade isumaqarpoq. Det tror jeg ikke, der er særlig mange andre Tamanna naalagaaffiit amerlagisassaanngitsut akuliuffigerusussagaat ilimagaara, taamaammat Kalaallit Nunaata Danmarkillu akunnerminni aaqqiissuteqarnissaat utaqqeqqaarneqassagaluarpoq. Kunngeqarfiup, Savalimmiut nunattalu ataatsimoorussamik nunanut allanut politikkiannik taavalu USA-mik Canadamillu suleqateqarnermik ataqatigiissaarilluni Issittoq pillugu aallartitap suliassaraa. Nunarpulli nammineq aallartitaqalersinnaanera Issittoq pillugu ilisimatusartup Ulrik Pramgadep takorlooruminaatsippaa. Spørgsmålet er jo, Apeqqutaaginnarpoq Namminersorlutik Oqartussat Issittoq pillugu aallartitatut toqqagaat nunanit allanit naalagaaffinniillu akuerineqassanersoq. Kalaallit Nunaat Bruxellesimi Københavnimi nunanilu allani maanna aallartitaqareerput. Taakkualu naalagaaffiup allanut attaveqartitsisuisut akuerineqarput. Danskisut naalagaaffiup allanut attaveqartitsisuitut passeqarlutik. Dansk diplomatpas. Nunat allat namminiilivinneqaratik aallartitaqartaraluartut naalagaaffittut namminersortuunnginnerat pissutigalugu tamanna unammillernartoqartartoq Ulrik Pramgade nassuiaavoq. Spaniami nunap immikkoortua Catalonia naalagaaffittut kunngiitsuuffittut imminut suaarutiginikuuvoq. Aallartitaqarniarnermut tunngatillugu Cataloniami pissutsit taassuma assersuutigai. Det er det problem, catalanerne har. Den Ajornartorsiut taanna Cataloniamiut ajornartorsiutigaat. Spaniami nunap ilaani Cataloniami aallartitanik toqqaanikuupput. Kisianni nunanit allanit aallartitanik oqaloqatiginninnissamut akuerineqarnissaq ajornakusoortittorujussuusarpaat. Catalonien ikke er blevet selvstændig på en ordentlig måde. Issittoq pillugu aallartitassamik atorfinitsitsinermut tunngatillugu aaqqiagiinnginneq Danmarkimiit ingalassimaarneqarsinnaagaluartoq Ulrik Pramgade isumaqarpoq. Danmarkimiimmi periarfissanik allanik ujartuinikkut Kalaallit Nunaannik peqataatitsinerusinnaagaluartut taanna isumaqarami. Det bliver på en måde blandet sammen med Kinaassutsimut tunngatillugu politikki peqataatitsinermilu politikki akulerussuunneqarput. Tamatumunnga tunngatinnagu Kalaallit Nunaata toqqaanissamut sunniuteqaqataanissaa piumasaqaataaginnarsimasinnaagaluarpoq. Taava kalaallimik piukkunnartumik imaluunniit Kalaallit Nunaanni kiffartuussisimasumik qallunaamik piukkunnartumik sassartitaqarsinnaallutik. Udenrigstjeneste eller et eller andet, ikke? Danskit naalakkersuisui Issittoq pillugu aallartitamik danskimik tallimassaanik toqqaapput. Kinamiut Sudanimiit qimagussorneqarnerinut Kinami sakkutuut imarsiortuisa umiarsuaat marluk atorneqarput. Sudanimi sakkutuut pikitsitsisullu sakkulisartut RSF-imik taaguutillit aprilip 15-ianili aaqqiagiinngilerput. Sudanimilu sakkuaattoqarnera pissutigalugu nunani allani innuttaassusillit qimagussorneqarput. Kinamiut 678 Sudanimit qimagussorneqartut Saudi Arabiamut sisamanngormat ullaakkut apuunneqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Amerlanerusunillu qimagussorneqartussanik aallerlutik sakkutuut imarsiortuisa umiarsuaat Sudaniliaqqissimasut AP-mit allaaserineqarpoq. Demokraatit kujalleq pilersillugu ippassaani ataatsimeersuartoqarmat aajuku siulersuisunngortut. Kujataani inuussutissarsiutinik assigiinngitsunik siuarsaanissaq meeqqeriveqarnermilu pitsanngorsaanissaat suliniutigineqassasut siulittaasunngortoq Margrethe Thorup Andersen oqarpoq. Makkua partiit pilisarnaatai Kujataani takussaanerulissasut ilimagineqarsinnaalerpoq. Oqorsaat. Aajunalu siulittaasoq taavat. Aallartilluartorujussuuvugut. Ja. Inuussutissarsiutinik siuarsaanissaq Demokraatit pingaartitarimmassuk Kujataani inuussutissarsiutinik siuarsaanissaq suliniutissaasa pingaarnerit ilagaat. Inuussutissarsiortut assigiinngisitaartut pilersitsisussat amigaatigineqarput. Aallartisartuninngaanniit taava aamma allanit inuussutissarsiortunit sulereertunit taakkua ingerlatsisut ikorfartortussaassavagut, taakkua pingaaruteqaqimmata atorlugu samaarparput. Kujataani aatsitassarsiornikkut suliniutit Margrethe Thorup Andersenip isumalluarnarnerarpai. Uani Demokraatininngaanniit oqariartuutigissavarput Narsami Kuannersuarmut tunngatillugu innuttaasoqariartuutaat tusaanikuuarput. Taannalu aallaavigalugu Demokraatit allanut siunnerfeqarput. Aap, inuussutissarsiut aatsitassarsiornermut tunngatillugu suliniutit assigiinngisitaartut ingerlasissaassapput. Kujataani kuultisiorneq ingerlanneqareersoq siuarsarneqarsinnaanera takorloorneqartut ilagaat. Maannakkut nalunami aallartitseqarnikuuvoq. Nalunami kuultisiortut ingerlapput. Taakku suliniutit assigiinngisitaartut aammalu allat aatsitassarsiortut taakkua ikorfartortussaassavagut kommunimiippat imaluunniit qitiusumi. Kommune Kujallermi inuussutissarsiornermi siuarsaasoqassappat meeqqerivinni perorsaasut atugarisaasa pitsanngorsaavigineqarnissaat avaqqunneqarsinnaanngitsoq Margrethe Thorup Andersen oqarpoq. Perorsaasut aamma atugarissaarnissaat aamma pingaaruteqartorujussuuvoq, taakkuummatalu aamma toqqammaviliisartut inuiaqatigiinni. Aamma meeqqerivinni imatut pingaaruteqartigipput, inoqutigiit sulissappat aamma taakku pinngitsoornatik atuuttariaqarput. Taakkulu aamma atugarissaarnissaat ujartorneqartariaqarpoq. Kommune Kujallermi aqutsinerup unneqqarissumik ammasumillu ingerlanneqarnissaa Demokraatit Kujallermi pingaartinneqarpoq. Partiinilu allani ilaasortaasimasut ataatsimeersuartoqarnerani peqataanerat maluginiagassat aamma ilagaat. Taakkulu nussortut oqariartuutigivaat politikkikkut ersarissumik siunnerfilimmik Kujataani amigaateqarsimallutik, taannalu tunngavigalugu aamma ilaatigut partiitinnuuttut. Kommunalbestyrelsimut aprilip arfernganni 2021-mi qinersisoqarmat Margrethe Thorup Andersen Siumut tunuliaqutaralugu kommunalbestyrelsimut qinigaasoq Siumumiit qaammat kingulleq tunuarpoq. Angaju Lennart Sandgreen saqqummiisoralugu tallimanngornikkut aallakaatittagarput aqagu arfininngorneq Islandimiit arfineq-pingasunut aallakaatinneqarpat isiginnaarsinnaavat. Uagut ataasinngorpat Qanorooq-titseqqikkumaarpugut, tungaanut ajunnginniarisi.